atagi rimenetse ntushobora kurya umurete. Je ndibuka ko nta buryo twari dufise cyane bwo kuja hanze, ntabwo twari dufise cyane bwo gusohora ama video yerekana Burundi, yerekana ibisata, nta buryo bwinshi twari dufise. Ukacubona rero sinshaka kugaruka mu biharuro mugabo aho aracari faiblesse. Niko je ndabibona. Ntidendereza mwijambo rimwe, uno munsi haciye imyaka ishika novuga kuri ngahe nk'itatu ukukurutse, sivyo? Uri kurara igihugu cy'u Burundi, urabona yuko abanyamitahe bogihorombera uravye uko ibintu vyifashe? Oya, bon, za ntambamye ziracahari. Zimwe zo kumenyekanisha Burundi, zimwe zo guhura n'ibitsitaza mu gwisatunga byo mu Burundi. Kuva ashitse kuri aeroport baravuga yuko batoherezwa cyane cyane nk'abarundi baba diaspora. Ndibaza ko ivyo bintu izo ngorane zagarutswe ko mu nama yo mu kwezi kw'indwi ya diaspora y'aba diaspora, aho nanye n'iteka umukuru w'igihugu yari yahishikiye. Ndibaza ko mu vyegeranyo babigarutseko. Yes, bakunzi ba Pierre TV mwamaze kumwumva, mwite Ntidendereza Ezayi, umusaza mu diaspora kabisa, akiri umusore. Umusaza kabisa, mwamaze kumva yuko yakoze ibikomeye kutuzanira limitere, KCB n'ibindi kumbure atadondagoye. Amaze gukora ibikomeye. Ubushize naho yafashe ingendo indege 12 mu kiringo cy'amezi 2. Ivyo birabaho? Yes, bakunzi ba Pierre TV mumeze gute? Muraho, ndi Moses Angelo, twama tubaha ibiganiro vyiza. Ndazi yuko mudukurikira hari abari muri Amerika, Iburaya n'ahandi hirya no hino kwisi. Twama tubaha ibiganiro vyiza mu muziki, mu bijanye n'ivy'igihugu, akaranga n'imico n'ibindi. Uyu munsi rero ni bidasanzwe. Ntangura ndababaza ibibazo. Muhora mwiyumvira iyo ubonye limitere, ishirahamwe rijejwe gutuma tumanako amakuru, umuhora wa internet, ukaraba ibanki ikomeye yo muri Kenya KCB, bamwe bakunda kubera yuko itanga amadolari n'amaeuro, uhora wibaza aho yazananye? Mbega waruzi yuko ivyo byose byazanywe n'umurundi? Aho ndazi yuko mudashaka kuntahura neza. Ati byagenze gute? Ni mukanya. Uyu muhumure mubona niwe murundi yazanye ivyo byose mvuze. Amaze gukora ibikomeye. Ubushize naho yafashe ingendo indege 12 mu kiringo cy'amezi 2. Ivyo birabaho? Ushaka kuvuga ati ivyo twebwe biraturaba, bitumariye iki? Birafise ico bibamariye. Mbe mari muzi byari bimujanye? Ni mukanya. Ikindi kibazo, uhora wiyumvira baje barundi bagiye muri Serbie, baja mu bihugu vya Buraya bikomeye nk'Ubudagi, Ububirigi. Murazi ubuzima babayeho ubu? Umuhumure niwe agiye kubitubwira. Bimeze gute? Ni mukanya, ndi Moses Angelo, ndakuramuza cyane mutamba. Turabaramukije kandi tubaha ikaze hano iwacu. Tongere turamutse bariko baratwumviriza, turabaramukije, tubifuriza umunsi mwiza. Neza cyane. Yego. Ndabona mwaberewe, ni smart. Nibisanzwe. Nitwo kwambara kw'imirimo ya misi yose. Ya misi yose. Yose twambara kubonye iyo tugiye ku kazi. Hanyuma ndamutse kuko navuze ndamutse abatwumviriza, nongere ndabamenyesha yuko ikirundi canje sikirenga cyane kubera byinshi nza kubashikiriza mu kiganiro, kubera imyaka myinshi nabaye hanze. Rero kenshi abantu bakunda kumbaza ati uri umukongomani? Nanye nkita ndababwira ati oya ndi Burundi. Uri Umurundi. Yego. Yes, bakunzi ba Pierre TV, nimba koko mwarakurikiranye ibiganiro byacu, uyu muhumure su bwa mbere mumubona imbere y'ivyuma byanyu. Ariko birashoboka yuko ari ubwa mbere umubonye canke ukurikiye kino kiganiro. Kubatakuze rero ari ubwa mbere bakubonye. Tumaze gutumira mu biganiro byinshi bitandukanye. Uwo babwira uri we?
ego urakoze Moses. Jewe nitwa nkuko yabivuze Eza Ntidendereza, nkaba mvuka ahantu bita ku Muzinda, mugabo jewe bavyeyi baturuka muri komine Mutaho, yahora ari komine Mutaho Igitega, niyo abavyeyi baturuka. Hanyuma tukaba twavuye abavyeyi bavuye Igitega baza ku Muzinda, mvukira ku Muzinda, hanyuma vuba batabimukira hano mu gisagara ca Bujumbura. Ncare bwabe gisagara cane, hari 68 niho twaza ahantu bita ku Intereko. Yego. Ezayi afise imyaka ingahe, arubatse, yize amashuri angana gute? Ico kibazo ni kirekire kandi inyishu ntiyoroshe, mugabo je mfise imyaka 63, nkaba ntarubaka, mugabo ndiko ndabiryurukamwo. Bamwe mama banteye ivyatsi ati naracerewe ngo bazompambana ikara, nkavuga ati bon ndiko ndavyirukamwo, mugabo nihashika umuganga akavuga ati nimufuke basi iryo kara ndemeye bazobarimpambane canke na bishobotse bazane ifuso yuzuye amakara. Nta ngorane nzobibonamwo. Ego. Voilà, ndiko ndiruka mu byo kubaka, hanyuma ndaho nkaba ngaha mu gisagara ca Bujumbura kuva mu mwaka 2012 niho nagaruka mu Burundi, maze imyaka 35 mba hanze rero no kuvuga hanze y'u Burundi, mu bihugu bitandukanye. Nabaye muri Congo, mbi Tanzania, mba muri Senegal, ngenda mu Busuwise, ncanimukira muri Canada mu gisagara bita Toronto. Ego rero kuva rero mu mwaka w'ibihumbi 2012 niho naza gukora mu Burundi kuri Agence de Promotion des Investissements ubu yitwa ADB. Imbere yuko aho twashika muri ibyo bihugu byose niho wabaye, wari ufise akazi, wakora iki? Urumva namaze imyaka 35 hanze, mu bihugu nka Congo, RDC nari umunyeshuri. Muri Tanzania nari impunzi y'umunyeshuri, hanyuma ndonka bourse yo kuja mu gihugu bita Senegal gutangura kaminuza. Ndagenda ndaba muri Senegal niga gushika master muri économie option planification. Rero mpejeje master ndabandanya muri Genève muri Suisse kubandanya amashuri, niho nareje amashuri ncantangwa no gukora. Rero nagiye mva ahantu nja ahandi, turaza kubigaruka ko cyane kuba jeune b'abarundi bifuza kuja muri Canada, bo ugasanga rero bashaka ibintu byoroshe kuronka visa no kugenda muri Canada. Ndibaza ko bumvise jewe ko narinze kuzunguruka nca n'ahandi. Birakenewe hamwe ko abajene bo kwihangana ntibace barondera forcément, sinzi ubwenge bagivuga mu Kirundi, kuja muri Canada directement. Ngaho uragarutse mu Burundi, ariko mu kiganiro giheze watubwiye yuko ufise ubwene gihugu bwa Canada. Ubwo umuntu yumvira ati uyu muntu yahivye ibyo bihugu bikomeye akagaruka mu Burundi, ni igiki cyari kimuzanye? Urakoze kuri ico kibazo. Ni birakenewe cyane yuko abariko baratwumviriza bomenya ibi bikurikira. Nivyo ndafise ubwene gihugu bwo muri Canada, ndafise passport muri Canada, ndi umwene w'igihugu wo muri Canada. Ivyo birampa amahirwe menshi yo gushobora non seulement kuba muri Canada, gukora muri Canada, no kugira ingendo ata bintu vy'amaviza nsabwa. Abantu benshi barakunda kumbaza ati none wewe ko twebwe dushaka kuja hariya nawe ukaba waragarutse wese mu kugaruka ino, byagenze gute? No kubwira neza yuko
bavyumva nabi dans le sens yuko naragarutse mugabo ndafise uburenganzira bwo kugenda kandi nama nagiye ndaza kubasigurira no mu kwa gatatu no muri uku kwa gatatu niyo narindi biratandukanye cyane sinahunze ndahagenda iyo umaze imyaka 35 utahonye mu Burundi uzubaze mu diaspora wese arakumbura igihugu cyamwibarutse agakumbura uko yabaho akina n'abandi bana cyane agakumbura ibyo kurya agaswage agatsima umukeke ivyo ni ibintu wicara hariya ukakumbura kabisa naho ufite amapizza n'amahamburger urya hariya anye n'utwo kurya twatureze twibuka donc hariho rezo nyinshi zo kuza kira noneho je naje namaze imyaka 10 mfasha muri ico muco kuri ADB Agence de Promotion des Investissements sinaje nze guhunga nicare naje kugikorwa kandi novuga neza ko abampimirije canka bandonde kugira ngo nze gukora ngahanye nabanje kubangirira imyaka 2 baguma bandondera none nafata decision yo kuza ngaho uraje mu Burundi yari par décret présidentiel kuvuga ati icete cy'umukuru w'igihugu kikugena amaro mabanga oya rakoze oya ntiyari décret présidentiel mbwa ndibaza umunsi umwe nzoyigwako oya ntiyari décret présidentiel en fait bashizeho ikigo kijeje gutunganiriza abanyamitahe ama umuyobozi wacu yitwa Liberamfu Mukeko ararondera mu Barundi bo mu diaspora aronka izina ryanje turavugana arabona CV yanje acarangomwa tumara imyaka 2 agerageza kumpimiriza ngo nze urumva nawe nyene yari yabaye muri diaspora donc naciye ngeze kukwiviyumvira buhoro ntangura kwiyumvira Burundi bwene hari hameze ko nasize ndagenda kuri internet ndabona abavuzi b'ingoma ntangura kukumbura Burundi mugabo ikizano bivugamo cyane nuko nashoboye gusura kubonana nabo tuvukana n'umuvyeyi umwe yarasigaye byose byamfashije gukunda Burundi no kubandanya nguma mu Burundi wasanze ikigo ADB cifashe gute niho cyari kigitangura muri 2012 cyari kimaze imyaka 3 gitanguye ni imyaka myinshi ariko ni imyaka myinshi mugabo nticyari bwakure mugabo hariho byinshi byari bitegezo byari bisigaje gukorwa cyane mu bijanye kandi ndagisubiramo hanyuma mu bijanye no kumenyekanisha Burundi no kumenyekanisha ibisata abaguza tunga bashaka kuzanamwe imitahe no kubahimiriza nico gikorwa niyo departement narinjejwe guhayanisha Uburundi kubumenyekanisha no kugira ngo abantu baguza tunga bo hanze babumenye bazana imitahe yabo bamenye ukuntu igihugu cy'u Burundi kiborohereza impinyanyuro y'amategeko kugira yohereza abanyamitahe n'ibintu nk'ivyo ico nico twagomba dushikeko muri ico kigo wakimazemo imyaka ingahe 12 nahejeje muri 2022 mu kwezi kw'indwi niho nakukuruka imyaka 12 n'imyaka myinshi nibiki washoboye kurangura uno munsi urabukishimira kumbure n'abarundi kazaho bari hose bavuga ati hari ikintu cakoretse muri myaka 10 ego ico kibazo ni ciza cyane kuko naterereye iki Burundi mu myaka 10 nikiki nishimira nikiki ntashoboye kurangura neza ndibaza ico kibazo ni nyamukuru kuri bamwe baba baradukurikira bazi n'ivya ADB ni kigo kijeje iterambere ry'u Burundi kijeje iterambere ry'u Burundi ni ukuvuga ati ekonomi y'u Burundi yose ni kuvuga ubutunzi bw'u Burundi bwose buraba ADB ikigo ca leta kijeje iterambere ry'u Burundi jewe rero narinjejwe nari chef de service wa promotion des investissements et communication bisigura yuko
guhayanisha Burundi, kumenyekanisha hanze kugira ngo bamenye Burundi, bamenye n'ibisata abantu bashobora kuzanamwo imitahe. Si ikintu coroshe kuko kenshi ntidutahura neza yuko umuntu azana imitahe ahantu amaze kumva, ahantu azi. Moses ntituje ngaha ngo twizere ngo Scania, kompanyi Scania muri Sweden izozana imiduga yayo itazi n'Uburundi aho buri. Ntitwize yuko amakompanyi nka Exxon Mobil canke Toyota zozana amahinguriro yayo y'imiduga mu Burundi batazi Uburundi aho buri. Kumenya ni cambere, hanyuma kuza kubaresha nukubaresha basigurira igituma ni kuki bozana imitahe mu Burundi. Okay, urababwiye iby'u Burundi ni kuki bozana imitahe mu Burundi, ibintu nk'ibyo. Rero nkuko wari wabivuze muri introduction, no kubwira ko nishima, mbwa ndishima cyane, mbwa ndaryoherwa. Urabyishimiye? Ndaryoherwa kuba ndi umuntu wa mbere mu Burundi yagize contact na yazanye limited, niko nabivuga. Uti byageze gute? Twadufise email boîte bandika ko abo hanze bakontakta ADB. Izo email zaca zizi wanje, afa zaca ku technicien, ariko byinshi byaca bizi wanje cyane cyane kuko byari no mu Cyongereza. Rero baratwandikiye, bitwa Vietel, ntibitwa Limitel. Batondikiye, niho rero natangwa kugira ubushakashatsi kugira menye abaribo. Kenshi na kenshi mu bikorwa byanje turonsa abagwizatunga, twumvise abagwizatunga, twagerageza kubamenya kugira kurondera neza aba bantu na bagaciro canke ntibari seriye. Rero niho naraba nsanga iyo Vietel iri baze muri Malawi, muri za Cameroon no muri Amerika y'Epfo. Niho twabandanye ibiganiro, hanyuma ndababwiye ko dufise igisata ca telecommunication, donc bashobora kuza bakinvestisa mu Burundi. Niho rero batangwa twagira ama email tukweshanja, ama bafata decision yo kuza mu Burundi. Dutangura ibiganiro nk'uko bigenda biduga neza, hanyuma barafata ingingo baraza mu Burundi. Kandi ndibaza ubu no munsi akamaro byazanye nuko hari amatelefone, imihora wa Limitel, akaba nibi vya Limikash, byose byagiye byavuye kuri iyo ntango. Iyo ntabishura cyangwa ngo babone ko ndabishuye neza kandi ndabakundishe kuza donc attirer, ntibari kuza. Mugabo no musi urabona aho bihagaze, ahubwo sinzi n'igituma ndi amayinite ya Limitel. Bari bakwiye abatwara Limitel bari bakwiye kuraba bakaza baransukiramwo utarinze kugura. Ntarinze kugura vraiment, wowe ni atari. Bwana Isaie, Limitel yatangwe ku mugaragaro mu mwaka w'ibihumbi 2015 nyimba ntihenze. Ariko ikiza si benshi bayibonye kumwe, ntibayibona kumwe. Ivyo mwarigeze mubimenya? Okay, en fait yaje muri 2014. D'abord ari Vietel hamaze genda yiyungura kuba intuze umuhora. Évidemment iyo ikintu kitanguye bamwe barakibona neza, bandi bakibona neza. Uti kuki kintu nazo ntambamye abagwiza tunga bagenda bahura nuno munsi. Abo baba baje arabaje kongerekana ku isoko y'imihora, tuvuge nk'abariho zari zisanzwe Connect n'ibindi na Mob. Rero haje undi muntu ku isoko ryawe aje gutanga la même service, ntubiryohererwa, cyo bita competition.
rero bamwe bagerageza kubita inkokora abo bariko barashika bakakubita inkokora hamwe ugasanga biragoranye gatoya. Mugabo abo nabo abo bazanye limitere n'abantu bafise experience yo gukorera muri Afrika bazi intambamyi, iyo bagiye hose bagenda basanga le même izo ntambamyi, rero bakora babizi. Mugabo urabona ko ubunye bon naho atari vyiza cyane kuko turumva abantu bidoga yuko connectivité connexion iran bijanye n'ikori bakatwa ibijanye n'amadikori bakatwa n'ibindi byose. Mugabo odera y'izo ngorane urabona ko kameme ari entreprise yetera cyane mu Burundi kandi yazanye, sinzi ko mubizi, yazanye investissement ya 214 millions miliyoni z'amadolari 214 amajana 2014 amajana 2014. Iyo ni investment nini cyane kandi mu ma statistique twage tugira yaratejeje imbere cyane ico bita ama FDIs les investissements directs étrangers, yaradugije ama statistique cyane iyo investissement. Ego inyuma ya limitere hari ikindi kintu mwakoze gikomeye? Bon, ibintu bikomeye twagiye tugora ni byinshi. Bon, bikomeye tubiyo limitere ni imwe, mugabo twafashije kuzana banke ya KCB, Kenya Commercial Bank. Ndibuka turi mu ndege n'umuyobozi wa Kenya Commercial Bank tuvuye Nairobi, yitwa umudamu yitwa Gloria Nyambok. Yarambwiye ukuntu banezerewe kugira ishami ya KCB mu Burundi. Twagiye tworohereza n'ayandi makompanyi menshi, tuvuga nka CRDB yaza mu Burundi. Twageze ibiganiro, intervention zanje nobabwira neza batari kubishima, nobabwira neza bivanye nuko twaraganira neza mu Congereza. Byarabafashije gufata umugambi wo kuza. Hari n'izindi entreprise benshi zaje, évidemment jewe nanjejwe kuzizana canke kuzikundisha ku investor mu Burundi, ariko hariho ibindi bisata byari batege muri API byatege kubafasha, notamment kwandikisha amasosiyete yabo, kubaha uburusho byo bita les exonérations mu Cyongereza ni incentives. Rero ibyo byose byagenda bifasitse, twakora turi en équipe. Umuguzi atunga afise ingorane kaza muri departement ikamworohereza. Ezayi, hariho nk'ikiringo mwoba mwarigeze gukora n'ibibazo ku buryo abanyamitaha ntibabe bakiza kubera kumbure ukuntu igihugu cyari cifashe? Bon, évidemment turetse ingorane twaciye muri 2015 zatumye abanyamitahe bataza, n'abari bahari bamwe bakagenda. Iyo ni situation à part. Mugabo hariho izindi ngorane zimwe zivuye kuri twebwe, ukuntu tutihuta kwakira abanyamitahe ngo tuborohereze. Je ndibuka kabisa hariho umuhindi yaje kugura societe. Hari mu akabajyari ndibaza hari muri 2016 gutyo 17. Yari societe jano na pharmacie imiti y'abantu n'ayibikoko. Yaraciye mu ngorane nini cyane, kandi bon narageje gufasha kubera ibintu bamwe batashaka kumworohereza n'ingoga, bivuye kumva peut-être atatanze agafu ko no bivuga. Yaciye mu ntambamye nini, mugabo nkaguma ndamwankuraja njana nawe akeneye kugenda kugeza aho societe singwa neza. Ubu unye
bigenda neza, arinjiza amahera kandi agatanga ikori, haramaze gukunda Burundi. Iyo ni example. Hari certainement n'abandi bagwiza tunga bagiye bagira ingorane mu gushinga amakompanyi yabo. Donc ingorane zariho kandi ndibaza ko bazikorera ko abatwara ADB kuri uno munsi. Mbega izo ntambamyi bahora nazo ivyo bibazo mwarabafasha gute, mwarabishikiriza abategetsi b'igihugu? Kenshi twaragira amanama nabo bagwiza tunga nyene bakatubwira ingorane bagenda bahura nazo, cyane cyane ivyo vy'uburusho z'amakori n'ibindi, ama tukagira icegeranyo. Ubuyobozi bwa ADB bukagishira ku bayobozi b'igihugu, kuko n'ubundi bunye tugitangura ikigo ADB cyari Monsieur Ministère de Finance, d'abord Ministère du Plan, d'abord bushikangaje bwa plan, hanyuma bwa finance. Ubu turi muri presidence, ubu rero ubu bari muri presidence, urabona bica byoroha, ntaco abakuru b'igihugu mu biro by'umukuru w'igihugu batamenya. Yego, nkawe uri umuhinga mu by'ubutunzi, ikintu gishaka gutuma canke ibintu bishaka gutuma abagwiza tunga bataza mu gihugu nibiye? Bon, d'abord ko navuze kandi nshimika ko nuko abo bagwiza tunga bariho bakwiye kumenya Uburundi. Donc promotion Uburundi bumenyekanishe neza ivyo bufise, bwimenyekanishe, kuko navuze nta mugwiza tunga numwe azoza mu Burundi atabuzi, nta mugwiza tunga numwe azoza mu Burundi atazi ibisata ashobora kwinvestisamo. Kenshi usanga ari ubutare n'agataka, umuyaga nkuba, ibintu nk'ivyo. Ikindi kintu gituma abagwiza tunga bataza mu Burundi ni nk'abo bagwiza tunga baba bari hanze, bariko bararaba aho bokwinvestisa, hama bashika ku Burundi bakaza basanga inkuru mbi zivuga Burundi, ntimugeni Burundi ari intambara, ibintu nk'ivyo. Ikindi ni amategeko, bagiye bakaraba ati ico bita climat des affaires byifashe gute. Mugwiza tunga zomara imisi ngahe, ameza ngahe, kugira ngo bamuhe impapuro zimworoheza gushinga imitahe yiwe mu Burundi. Ivyo byose umwanya mugwiza tunga mara arindiriye vya visa byanga visa de travail, ibintu nk'ivyo. Ivyo byose bigenda mu ntambamyi zidekuraje bavyita ngo iki mu Kirundi? Guca intege. Ivyo byose bija mu bintu bica intege abagwiza tunga, kandi abagwiza tunga sabana bamwe bavuga ati abana bo mutima canke abakorezi. Oya, n'abagwiza tunga bakeneye gushira amahera mu kintu, bakamenya yuko ico kintu bizobungukira, kandi bakanamenya yuko bagiye gukorera ahantu secure, donc hari umutekano mwinshi kugira ngo bashobore gukora akazi kabo, kuzana imitahe yabo. Ikindi kintu gikenewe ndibaza kandi tukwiye kubitahura neza yuko harikenewe gushigwaho uburyo bwo kugira promotion y'Uburundi ikogwe neza. Nukuvuga iki, nukuvuga yuko hamwe turindira ko baturondera ngo baze konvestisa, mugabo kenshi tukwiye kuronka uburyo bwo kugenda kubarondera, kubibwira. Ivyo navyo bitwara uburyo. Hariho nico bita outsourcing. Abandi barafata abantu babishoboye, bari muri Canada, bari mu Buraya, bari muri Hollande, bakababwira ati eske mwodufasha kugira promotion y'Uburundi, hama Burundi bugatanga amahera. Tutabigize uko onye nukuri tuzoza dusanga y'ama statistique yo ku Burundi ari yandi nyene asubiza atabahari, atagi rimenetse ntushobora kujya umurete. Je ndibuka ko nta buryo twari dufise cyane bwo kuja hanze, ntabwo twari dufise cyane bwo gusohora
amavideo yerekana Burundi, yerekana ibisata, nta buryo bwinshi twari dufise. Ukacubona rero sinshaka kugaruka mu biharuro mugabo aho aracari faiblesse. Niko jewe ndabibona. Ntidendereza mwijambo rimwe, uno munsi haciye imyaka ishika novuga kuri ngahe nk'itatu ukukurutse, sivyo? Uri kurara igihugu c'u Burundi, urabona yuko abanyamitahe bogihorombera uravye uko ibintu vyifashe? Aya bon, za ntambamye ziracahari, zimwe zo kumenyekanisha Burundi, zimwe zo guhura n'ibitsitaza mu gwisatunga vyo mu Burundi. Kuva ashitse kuri aeroport baravuga yuko batoherezwa cyane cyane nk'abarundi baba diaspora. Ndibaza ko ivyo bintu izo ngorane zagarutswe ko mu nama yo mu kwezi kw'indwi ya diaspora y'aba diaspora, aho nanye n'iteka umukuru w'igihugu yari yahishikiye. Ndibaza ko mu vyegeranyo babigarutseko. Kuza n'uno munsi abarundi bo muri diaspora baridoga, urumva ko batoherezwa. Ca wibaza abanyamahanga bo, kuko umuntu avuga ikirundi agushize kw'intambamye, uwo muntu atanga intambamye agira intambamye zingahe ku munyamahanga batavuga n'ururimi rumwe. Donc kuva iyo myaka 3 jewe amakuru ansumira nta kintu, ahubwo amakuru ansumiraho nta buryo barashobora kuronka bure bwinshi, nta kintu turumva sensationnel cyo batarakozwe. Mugabo sindiko ndabanegura, ni byose ni bitangwa n'uburyo baba bafise. Bwabo buryo bw'amahera, bwabo buryo bw'abakozi yose, kuko umuntu incompetent ukamushira ahantu ifota tando yuko atacaza ku umusaruro uza kuba mukeye. Nuko nshatse kubivuga. Yes, bakunzi ba Pierre TV mwamaze kumwumva, mwite Ntidendereza Ezayi, umusaza mu diaspora kabisa, akira umusore. Umusaza kabisa, mwamaze kumva yuko yakoze ibikomeye kutuzanira limitere, KCB n'ibindi kumbure atadondagoye. Birahambaye. Ezayi, warayikoze ibikora inka ibihambaye, indege 12 mu mezi 2, uri umudiplomate, uri umushikiranganje w'imigenderanire y'andi makungu, bimeze gute? Oya, bon, biragoye kuvuga canke biragoye gusigura ku muntu yofata indege 12 mu mezi 2. Sinzi ko hari mu kenguza amateka canke yo yarafashe mu kwezi kwa 3 no mu kwezi kwa 4. Ndabivuze ndabisubiyemo, naronse nagiriwe ubuntu nuri indege 12, ntari mu diplomate, ntari umushikiranganje, ntari n'umugwiza tunga. Tiwombaza ati warugiye he? Oya, kwari gutembera. Haje umuntu avuga ati reka mfata umwanya nze gutembera, hama ukabishira kuri program. Nagiye gutemberera abagenzi no kuraba ibintu bimwe muri Canada by'iwanje. Hanyuma nagiye muri Canada nkuko ndabivuze. Nagiye muri Swiss, nagiye mu Faransa, nagiye mu Budagi, aho se mfise abagenzi kandi na hotel mfata. Epi nagiye no muri Romania. Sinzi ko abantu bazi neza. Romania ni igihugu cyahora kiri muri Europe y'ubuseruko, gifise umugwa mukuru witwa Bucharest. Rero je nagiye mu gisagara bita Cluj-Napoca, nayo ngiye kuraba abagenzi. Epi aho se n'indege gusa, n'indege no kwivuza amenyo. Ngaho uragiye muri ivyo bihugu, ufise abagenzi abirabure, abazungu gute? Muri ivyo byinshi bari abazungu. Ketse muri Canada na abarundi bariyo, no muri Swiss bariyo. Mugabo kenshi na kenshi mbangiye kuraba abagenzi b'abazungu twiganye, twabanye, ibintu nk'ivyo. Mugabo muri Canada narashoboye
kugenderwa cyangwa no kugendera abanyeshuri b'abarundi nashoboye gufasha kuja muri Canada. Donc baraje kundamutsa aho narindi i Montreal, abandi baza kuntora i Montreal, bantwara iwabo muri Ottawa ngo nje kuryamayo ngo banzimane. Nuko byari byiza cyane, nashimye nkavuga ati hari bamwe bashima ikintu umuntu yabakoreye, nta ni bake maze kugenda bose ndibaza ko bashika ku 10. Uwo wagiye aronse bourse ndamusabiye numwe, kandi nawe nyene yadutejeje imbere aronka doctorat muri physique muri École Polytechnique i Montréal. Sino abandi bose nabanabwira ati genzuku bashoboye kugenda hariya. Hari abarundi mwahuye kumbure bagiye vuba ugwaruka cyane cyane? Ego hari ugwaruka n'imiryango twahuriye baje kundaba muri Canada bagiye vuba, kandi barishimye cyane, batangwe kumenyera ntivyoroshe muri Canada. Mugabo bamaze batangwe kumenyera urubura, neje, kuba ahantu hakanye gushika ashike muri -10 -20 degrés ni ikintu kitoroshe. Peut-être ndashobora kuza kuba n'aka video gato mu cishamwo aho itariki ya 29 mu kwa gatatu uyu mwaka nariko ndakubura neje ku muduga. Harayaguye neje nyinshi, mu bisanzwe ayo matariki nta neje nyinshi igwa, ariko yari neje yo kunsanganira, niko nabivuga. Ubwo rugendo wakoze, izo ngendo zose wakoze, abariko baratwumva bavuga ati kumbere bari baza ati none twebwe bitumara iki turiko turabyumviriza? Bon, niba ari umuntu ashobora kubaza ico kibazo n'ukuri iyo yaba ari umuntu adatahurika, kuko inkuru zo kumenya ko hari abarundi bashobore kugenda, tuvuge nk'izo ndege 12 nta namwe nagiye basaba visa. None birashoboka ko wewe umurundi uri kurumviriza, umurundi nkawe na wewe uri umujene ushobora gushika kuri ico kiringo ukakirenza. Nivyo bita kungurana ubwenge, tigiri iki ushike kuri iki, ugerageze iki ushike kuri iki. Ikindi naco nuko aho hose ngenda, nkuko nakubwiye, ngenda mpora n'abarundi. Ni naco kibazo bari bavuze ati nk'abarundi bagiye mu Buraya no mu bindi bihugu baciye muri za Serbia. Aho mwarahuye? Ntitwahuye na bose vidam. Abo tutahuye turaganira cyane. Niyo ngiye hari anye bararungika ibintu nk'ubu unye. Hariho abanyeshuri baje gukora stage nkikora muri yapi, ubu bari mu Bubiligi. Bararungika udufaranga muhira two gufasha abasigaye muhira. Hariho n'uwampaye kukunshimira amayero 100 ibihumbi 800. Urumva ni menshi cyane, na mahera atari make, kandi ayo ibihumbi 800 sinaje ngo nce ndabijya biri mu bantu bajya bagore bumwe barabara bacuruza mukabaha agatahe k'ibihumbi 150,000. Donc abarundi twashoboye kubonana cyane cyane nabari i Geneve, abaciye muri Serbia bakagenda bagashika i Geneve. Abo nkabo niko navuze barampaye amahera ashika kuri 6,000 euros na 5,000 dollars. Samahera make mugabo samahera menshi mugabo barungisayo undi musi bakarungika nkayo nyene, ça fait à peu près 11,000 dollars. 11,000 dollars urabana ni miliyoni 77. Abo ni bakeya, si bose bari muri Swiss nabashoboye kumbona no kugira ngo barungike ikintu, abandi bacisha mu zindi nzira ainsi de suite. Kandi bariko baramenyera kuba mu mahanga kugira ngo barondere amashuri, barondere statut kugira babemerere kubaho muri Swiss, hanyuma barondere ubuzima. Ubwo buzima encore une fois amahera azofasha mu migambi yabo iyo bavuye mu Burundi. Nico kintu kindi nariko nashaka kuvuga yuko iyo tugize semaine de la diaspora, indwi yahariwe abantu voilà, indwi yahariwe
abarundi baba diaspora. Rero ndibaza ko abategura iyo semene bakwiye kuraba ati iyo tuvuze aba diaspora dufise aba diaspora bangahe ku isi, ni bangahe baje, tubishire muri pourcentage. Ni très important kugira bamenye yuko bikenewe ibiganiro vya diaspora na leta y'u Burundi bikwiye kuhabwa agaciro kanini. Muvuge ati haje aba diaspora ku ba diaspora bangahe, tuvuge ati ambasade zacu aho ziri hose zasoboye kurungika aba diaspora bangahe canke kumotiva aba diaspora bangahe. Aho nyene hacari ikibazo. Ikindi kintu naco Moses ndakubwiye, je ndakubwiye ati kuva ngarutse no mu Burundi hariho abantu 9 bari muri Canada. Okay? Sinzi mu ba diaspora bose b'abarundi bariho ku isi ko bafise ico cyubiro cyo kuvuga ati dufashe bene bacu bari mu Burundi baze kwiga ino, tubahe information, tubarondera amashuri. Sinzi ko hariho, sinzi no mu niveau za ambassade zacu ko zibikorerako. Pourtant ni ikintu nyamukuru cyane kuko uko haba umuvuduka w'abanyeshuri b'abajene bashobora kuja kwiga hanze, niko Burundi butera imbere, niko Burundi bugenda bugana kuri ya vision 2040 2060, Burundi emergent 2040, Burundi développé muri 2060. Ugwaruka rukwiye kuba element principal ko kubakirako, niko no bivuga. Kuko muri 2040 twebwe ntituzoba tukiriho. Rero nitubafashe gutera imbere ubu, kandi muri kuri tubafashe kuri front menshi, tucishe mu nzira nyinshi kugira ngo tubafashe abajene. Ni kuko kugira ati tubafashe batere imbere bagiye kurahura hanze. 2, tubafashe no kubaha education, indero nziza cyane cyane mu gucubwenge, mu kwiga. Kuko no munsi ni ibintu mperutsemo naho nigisha kuri kaminuza Bujumbura International University muri bac 2 bac 3. Urabona niveau y'abanyeshuri ko itabereye kabisa, itakwiye. Biga n'abarimu muri kaminuza ntimushobora kuvugana igifaransa minota 3. Bon, basha tuvuga ati minota 3 mugabo urabona vraiment ko aho bagarukira. Ni ikintu gikomeye, education niyo base. Ibindi byose biza mu nyuma. Turiko tuvuga ibintu byo gutera imbere. Education niko ndibaza ko ari isatanya mukuru. Ego nico novuga, sinzi ko ukifisa kanyota ko yes. Ezayi, dukunze kubona rero hariho abanyamahanga baza ngaha mu Burundi, ukabakira ukanabatembereza hirya no hino mu gihugu bakabyishimira. Mbega nubuhe buhinga ukoresha? nja kubapfumu. Bon. No mais bon, urakoze kumbaza ico kibazo. Ndakunda kubishira ku ma Facebook n'ibindi iyo ndonse abashitsi batugende. N'abazungu nk'ubushize muri myaka 3 heze haje abaswisi, abafaransa, abadagi. Ubu vuba kuva itariki 4 z'ukwicenda gushika itariki 17 naragendewe n'umuswisikazi mwaramuha ikiganiro. Urumvise ko akunda Burundi, akunda kurya ubugari. Yaraduharuriye no kuva kuri 1 2 3 4 5 6 7 yaramunaniye. Ego. Bon bref, kugenderwa n'abazungu muri rusangi sabaje muri tourisme en tant que tel n'abagenzi, nivyo namenye mvuga.
n'abagenzi twabanye twakoranye i Geneve mu bisata bitandukanye, kuko nibagiye kububwira ko nakoze muri Nations Unies, ncangora muri institution pétrolière, pétrole aho nakurikirana amakompanyi 30 makuru ari mu kwimbura ipetrole. Nuvuga make muri ayo hariyo mumaze kumva bita BP, hariyo British Petroleum, hariyo bamaze bita Total, hariyo unye bita Total Fina Elf, iyo ni kompanyi y'Abafaransa. BP ni kompanyi y'Abongereza. Hariyo bita Gazprom yo mu Burusiya, hariyo bita Exxon Mobil y'Abanyamerika, Chevron y'Abanyamerika, YPDF yo muri Venezuela, Petrobras n'izindi nkizo. Nagiye ndakorera, rero nakora iki jewe narenjeje ibintu vya ekonomi vy'amakompanyi. Nakora muri departement bita IPAG, Economics Policy Analysis Group. Rero nashoboye kuronka ubumenyi butari buke bujanye n'ivy'ipetrole, n'ivy'idandazwa ry'ipetrole, ni na vya production, kwimbura ipetrole. Ubu ko Burundi atagitoro gihari kwimbura ipetrole. Rero tujitege kuri wewe kwimbura ipetrole. No kubwira muri senza ko muvyibuka muri igihe batera New York Trade Center, yitwa Osama bin Laden, na hari mu mwaka wa 11 Septembre mwaka wa 2001. Nari ku kazi mu cyo gihugu New York, i Geneve. Nari kazi Geneve. Geneve yari 9:30, New York hari 3:30. Nariko ndakurikirana ibiharuro by'idandazwa rya petrole. Mfise amicra, ekrimwe yanje ya ordinateur, ekrimwe ya kabiri yari terminal bita Reuters, Reuters News Agency. Akaba n'indi ekran yari terminal ibijanye na production y'ipetrole. Donc kuva ba bombarda ajya mu etage abiri ya New York, igitoro cace kitangwa kuduga kiraduga. Masaa 9:30 twatanguye buguruye kiri ndibaza yari nko kuri $21 le baril, ingunguru donc ingunguru y'igitoro, $21 kuri marché international. Twagitubona biduga mu minota 30, igitoro cyagugwa amadolari 30. Sinibuka yari 30 cyangwa 31 yico gihe. Ni nakataraboneka. Rero en fait rero nko neko ndavuga, hariho amakompanyi menshi ya petrole nakurikiranye, n'ubu ashobora kuba amakompanyi dushobora kwitura mu kurondera igitoro. Sinzi ubu actuellement mugabo muze ko ari igihugu kijeje kurondera igitoro. Ego. Kumbere rero turangiza kino kiganiro cacu, ni giki reka mberahezo kuri peut-être abo bazungu bazi. Nashaka kusura mvuge yuko abo bazara nk'abashitsi mugabo bakaza bagira tourisme mu Burundi. Abashitsi kuko bashikira iwanje ntibaje mu hotel, kandi barabikunda cyane abashitsi. Nkashobora kubereka ibisagara bimwe by'u Burundi, amashamba, bagafungura indya zo mu Burundi, ibintu nk'ivyo. Nicoleta rero yavuze ngarakunda ubutsima kabisa, kandi yabucumbye twarabucumbye nga yarabuje kabisa. Arakunda avoka, arakunda inanasi. N'umuntu n'umugenzi yatangwe kuza muri mu mwaka wa 2019, agaruka mu mwaka wa 2000. Uyu mwaka yaragarutse mu kwa mbere, none mu kw'icenda yaje. Barakanibwira batwumviriza ibi, sinibaza ko ari ibintu
na office nationale du tourisme itahura sindavyibaza kuko babona baza bagenda ntibashobora aba baraza novuga neza ko umugambi wose wanikoza kuza muri uku kw'icenda gusa watwaye imiliyoni 35 z'amarundi nagegeje kubiharura kuva mu kwezi kwa mbere oya kuza gusa umugambi wose wo kuza imiliyoni 35 z'amarundi ata hoteli irimwo déplacement irimo n'ivyo kurya birimwo na billet d'avion birimwo n'agaseke agakimanyi twazaniye umugwayi yitwa Landry akana gafise intuze karimwo byo byose birimwo miliyoni 35 y'umufuko wiwe n'umufuko wiwanje benshi baravyibagira barundi rero bacavuga ati yo tiyashikiriwe ngo ararye oya no umushitsi uramwakira kujya kimeze n'umufuko wiwanje kandi barahababariye niba tahura mugabo ciza nuko agenda nk'ambassadeur wacu akavuga neza Burundi agafata amasanamu agayaha abandi hariya nabo bagashaka kuza deja nk'ubu yabatanga kuziganya yo kuza mu rundi rugero umwaka uza ivyo rero ni ibintu kenshi utabona mu Barundi sinzi mugabo ntavyubona abarundi bafise abagenzi hariya baza gukunya sinzi kumaze kubibona cyane n'abantu gusa Abarundi abaturiste batembereza n'aba diaspora bahora baza muri semaine de la diaspora ntibashobora ni bake bafise capacité yo kuzana abandi bagenzi baho tugenda mu Burundi pour une semaine ni bake igituma uzokimbaza hanyuma yes Mutama Ezayi kumbere akajambo kanyuma kuvyo twayaze byose muri kino kiganiro urabwira iki abadukurikira bon ndibaza yuko iki kiganiro kifise cyo cungura abadukurikiye cyane cyane ugwaruka ndabandanya mpimiriza ugwaruka kugerageza kuja kurahura kuja kuba Bujumbura utugana muri Canada naho ugana Nairobi ukaburiga kuri university ya Nairobi ukamenya icongereza hari abarundi benshi bavuye Nairobi bagenda muri Amerika ico no bwira abajene nuko niba jewe byaranshikiye nkabishikako mwebwe abajene mwoshika ku double y'ivyo gusa hagenewe nyene ko mubasuteni kubafasha gutera imbere kubamenyesha izi nkuru kubamenyesha yuko bishoboka ntimudende bukigwe mumenye yuko kandi no mu Burundi ushobora kubaho no babwira neza yuko mu Burundi turi 14 millions z'abantu muri zo abajene bari nka 60%. Abo 60% bashaka kugenda bose muri Canada ntibishoboka. Abo mwumva ngo baragiye baci muri Serbia n'ahandi na 0.5%, donc igice donc 0.5% kwijana basohotse bagiye hanze. Nuko marchafise espace mugabo mufise aussi espace yo kurondera sur place. D'abord kwiga ko nabwiye yuko abanyeshuri bafise amahirwe yo kuronka bourse hanze n'abanyeshuri bafise amanota meza kwishuri. Nkavuga yuko nko muri Canada kenshi bamenye ko ari umunyeshuri w'umurundi afise amanota meza akaronda kuri universite ibaya atari yazikomeye bafise chance yo kuronka admission na bourse. Ivyo ni ibintu byo nabene umuntu ashaka kugira ko ukarondera universite apana kuri Université de Montréal canke de Ottawa ukagenda muri za New Brunswick ukagenda muri za Edmonton ukagenda hariya kure batarumva Uburundi bararaba demande yawe bakavuga ati uyu n'umunyeshuri ashaka kwiga ngaha aturukahe bagasanga turuka mu Burundi bakaca baza kuri internet bakaraba ati Burundi ni hehe bakaca basanga Burundi buri mu bihugu bikenye aho byose bigwa amachance yo kuronka bourse. Naho iyo uri n'umukobwa kuko hariya hariho kantu
kuvuga ati tuduze abakobwa bica biguha yindi credit bica yindi kuba credit ukasanga uraronse bourse donc muri make nivyo novuga ngo nogarukira ko hanyuma ndibesa yuko aha kantu tuzakora cyane no gusoma none nidusoma cyane iyo tafise groupe ndimwo iyo ushizemwe akantu kari mu gifaransa ubona ko ari bakiya bakabonye kandi kari très important rero muze muri tuze turijukira gusoma kuvuga mu gifaransa kuvuga mu cyongereza kandi ndabishima cyane ubu muri iki gihe ndabana abanyeshuri gwaruka gwijukira kuvuga icyongereza ni byiza cyane kwijukira kuvuga icyongereza kwandika igifaransa ciza apana bijya bya sava ukagira c na v canke bya bite ukagira b na t oya uri ivyo byerekana icuri uri umunebwe udashaka kwandika ijambo neza. Yes, rero bakunzi ba Pia TV mwumvise Ezayi ntidendereza umusaza umusore inkumi rero sinzi rero nakajyo kanya nuko rero muri kumuna mawozo si Angelo kino kiganiro kikaba cakuryoheye ugisangiza nabandi kugira ngo mwumve ivyiza by'igihugu cyacu cy'u Burundi mumenye amateka ndetse n'ibindi bihambaye. Yes, turagushimiye cyane tubaza ko n'ikindi gihe ntitwagutumira uzodusangiza byinshi ntiwamutugora wamuhari ukaduha kanya kameze neza. Big up bitches. Murakoze cyane ni mwampamagara kuri muzondonka nzobaganirira epi namwe muzo kwisanzura nko musanze mwisanzura. Asante. Bye bye. Ciao.